Tagan hin microphone. Oo. Sige. Baga, inin, ikaw iton spokesperson yana iton Tacloban City Police Officer, ano? Bag-o nga PIO iton Tacloban. Oo. O, napatemprano ka kuno. Okay, pag-text sa akon kanina, actually, alas 8, pero diri ngay-an, alas 10 ngay-an. Oo, oo. Anyway, sir, inin yana nga semana, in nagsasalin-urob hin Prevention Week. Crime Prevention Week. Crime Prevention Week. Oo. So, ano iton mga aktibidades iton Tacloban City Police Office? Actually, may-ada an kapulisan iton Tacloban, coincide dinhi han kanan local government unit iton syudad. Ngan han Napolcom, iton may-ada naton calendar of activities. Nagtikang ini dida han September 1, kutob ini 7. So, an aton aktibidades ini. Siya han September 1, nag-join kita han fun run ha civil service. Ito, han regional office han civil service ini. Tapos, may-ada naton seminar. Aton mga estudyante han didi colleges, dinhi mga criminology, dida hini kakulop nag-start ini. Ngan an topic hini an kanan Republic Act 9262, an kanan violence against women and children. Katapos may nag-invite gihapon, nag-visit kita han mga eskwelahan, nag-attend kita during their flag raising. Tapos nagkamay-ada hin pulong-pulong ito na crime prevention naton. Ito nga mga gin-disseminate ngadto mga estudyante, ngadto mga teachers. Katapos, parte ito han aton kick-off han Crime Prevention Week. Tapos, dida hit ika-5, join with the LGU Tacloban in magkakamay-ada kita han kanan barangayan, so magjo-join an PNP para aton mga didto ha Northern Barangay, Barangay 106. Iton niya an PNP ma-join didto. Magkakamay-ada kay may-ada naton mga parapangarot gihapon nga mga miyembro han kapulisan para an mga taga 106 para maging mga gwapo. Mga gwapo. So, aarotan naton iton. So, may mga iba-iba nga mga kuan, iba-iba nga mga eskwelahan, bibisitahon naton para han iba pa nga mga kuan, iba nga mga topic ngan mga balaod ini, mga balaodon nga i-disseminate naton sugad han anti-bullying activity, symposium ini. Mga eskwelahan ini, selected eskwelahan, sugad han mga senior high priority, kanan kuan gihapon, kanan illegal drugs gihapon. So, symposium. Amo ini an aton mga nakuan nga mga aktibidades, naka-line up yana nga Crime Prevention Week. Crime Prevention Week. Oo, importante ito, sir, ano, kasi inin, kanina na-mention ko ngani, kay kakulop, may bisita naton nga nabudol. So, inin, nagpa-blotter didto ha Abucay Station, Station 2, ano, sir? Oh, Station 2, Station 2. So, inin, usa na ini nga dapat mapugngan talaga iton sugad hito. Kay diri la ngay-an nahitabo dinhi, may-ada ngay-an gihap ha iba nga lugar. May-ada naton nadakop kakulop through entrapment operation. Nga usa nga baga agent hiya, usa nga para travel abroad nga para han scholarship kuno ngadto Australia. So, usa nga biktima. Ito na, naghatag na hiya more than 100,000. Pero kinahanglan an show money nga dapat nga dala an biktima unta kay kuan man hiya, scholarship in abroad, ma-eskwela ha Australia. Iton iginpapa-transfer pa ngadto han agent, han agency. So, diri na daton show money, kay di naton hikita na hiya. So, amo nagkamay-ada hin entrapment operation kakulop, nadakop iton hiya na for inquest iton hiya yana nga suspetsado. Taga diin ini, sir, nga suspect? Diri ini taga dinhi iton syudad iton Tacloban. Taga, kuan ini. Taga Catbalogan. Taga Catbalogan. Pero usa la ini hiya nga agent dinhi, nga main office ini adto ha, kuan, adto ha Cebu. So, masisiring naton nga usa ito nga klase gihap hin panbudol. Dako ini nga kuan, budol. Kay an iya na kuan, na sobra 100,000. Baga, kuan kuno adto. Part kuno adto an 100,000, part kuno adto an tuition fee, ngan health insurance ito nga bata nga gusto mag-eskwela abroad. Posible ba, sir, may-ada grupo ini hira? Kasi diri la dinhi ha Tacloban may nabiktima, eh. May nag-blotter gihap didi, ha Santa Fe gihap, may natabo di gihap didto, eh. Iton nga kuan nga na-interrupt naton, nga kuan ini, consider dinhi nga estafa, iton nga niya mga biktima para gud ngadto ha abroad. Pero again, kuan naton, gin-imbita naton an mga nagin biktima na niya nga mag-open, magkadto Station 2 para magkuan han ira reklamo, magpadangat han ira reklamo para masampahan pa ini hin additional nga. Kay diri la ini usa nga biktima dinhi. Lalaki ini, sir? Oo, lalaki ini nga kuan. Nga suspect. Suspetsado. Good job, Tacloban City Police Office. At least nadakpan ito niya kay inin, yun na nga, kinahanglan ma-prevent iton krimen. Dagko pa naman iton kantidad kay adi ngani nga usa, 70,000 plus. An kakulop nga kumanhi liwat, 40,000 plus. Tapos ito nga iyo nadakpan, maupay nga nadakpan iton. True. Maupay na la kay nag-cooperate an biktima. So, nag-report han aton kapulisan, amo na an ginbuligan na nag-set hin operation through entrapment. So, nadakop iton. Good job, TCPO, ano? Oo. So, yun, inin crime prevention, so, kinahanglan ma-solve tanan nga mga krimen or ma-prevent, ano? Anyway, may mga paalala man kamo permanente, sir, aada it iyo Facebook, ano? Tacloban City Police Office official Facebook account. Ada ito niya tanan, iginlatag naton it aton mga tips, crime prevention tips, agod an aton mga mulupyo nga baga maghilig na han social media. Madali mabasahan ito niya mga kuan, agod diri magin biktima hin usa nga mga krimen. Iyan, oo. Inin, may-ada kamo gihapon na kuan, sir, Colonel, may tinatawag nga, ano ini? Round the clock nga kuan, inin pag-operation. An tungod iton han an aton city director, iton kabahin hini nga kay dati, baga nag-increase an aton krimen han theft and robbery. So, nag-create hiya bag-o nga estratehiya. Actually, yana nag-decrease na. Naghimamubo na an aton krimen han ito niya pangawat. Oo. Robbery kay, so, may-ada naton gin-create nga, aside hiton han PSB, may-ada naton theft and robbery nga mga motorista nga naglilibot-libot round the clock iton ngatanan nga establisimento dinhi han syudad. Amo iton hira naglilibot-libot. Gin-iba naghahawas, ginkipapangita kon may-ada mga establishment nga nangangalimtan na open. Hira iton gipapanginano. Same time, nagsita hit mga nangagsudoy-sudoy nga mga katawhan hiton tabis na kagabihon nga baga waray man iba nga purpose nga ano hira ginsisita iton. Kon kay ano nga nagsisinudoy-sudoy hiton syudad, kon waray man iba nga mga purpose. Ano usa pa, an ginpadayon la gihapon niya an aton sinisiring nga PSB. An pulis sa barangay, agod makabulig gihapon ini nga pagbantay hiton barangay. Kay mostly, nakita naton ha statistics nga ini nga mga insidente hin pangawat, ito nahatabo dida Biyernes, weekends ini, Biyernes, Sabado ngan Domingo. So, an aton kapulisan nga diin kon hain hira nagre-reside, nag-duty hira in between alas 10 ngadto ha alas 12. Bulig ini han mga regular nga nagpapatrolya ha aton, kuan, syudad. So, additional ini hira. Baga, kuan ini nga additional ini nga serbisyo nira aside from mga nag-opisina ito na mga station ngan headquarters hit aton syudad. Oo, na-mention mo kasi ini nga pangawat. An usa nga na-solve nga pangawat, an didto iton usa nga paarutan nga kilala nga paarutan. Oo. Nadakpan. Oo. Oo, taga Samar kay ba iton suspect, di ba, sir? Oo, oo. Nasakpan hiya kay Nakasuhan na, sir? Oh, ito nakasuhan. Kay na-inquest gihapon na to hiya. Kay sa edad to nga nakilala nga hiya gud, narespondihan na to hiya kay kuan ito niya, ito nagdara-dara hin armas de fuego, han maagahon na. Paano, so, may paano naton na kuan, natuntun ba hiya? May kuan, may CCTV? An insidente hiton nga kuan, ginkita hiya nga suspitsado ngan han didto ha CCTV, ginkumparar han iton nga suspek nga nakuha hin armas, Jesus, kay parehas man hiya. Ngan hiya mismo nag-amin nga hiya ato nanguha ito nga mga butang didto, ito nga establisimento. Damo gihapon kantidad adto nga nawara. Oo, sugad ito. Oo. So, dako it bulig it CCTV gihap, sir, ano? Dako kay amo ito it nagahatag hin kasayuran kon hin-o talaga an perpetrator ngadto sa nga establishment. It mga CCTV naton ha Tacloban, nanggagana? Actually, always gin-remind gihapon ito naton, aton mga establisimento. Oo. Kabulig han aton syudad, especially han taga city licensing, nga pagre-renew, ito ni iupod gihapon, magre-remind ngadto han mga nagre-renew han ira mga lisensya nga i-check nira an ira mga CCTV kay an iba hiton mga diri na nanggagana. Agod, kinahanglan, kay part gihapon ito ni maintenance, kay diri la an iba nga equipment an kuan, an CCTV, dapat gin-maintain iton. Agod nga madali ma-identify kon hin-o man an mga suspitsado nga masulod han aton mga establisimento. I see. Okay, ginkikinita ko didi iton balita. Baga nasiring, siyudad han Tacloban nagpapabilin kuno nga mahimyang, sumala kan Police Colonel Michael Palermo, iton City Director hiton Tacloban City Police Office, pwera la hini nga mga petty crimes. O, pangawat, snatching, yap. Amo ito niya, it aton syudad. Yan, ano po na ni strategy ito niya, an aton mga kapulisan, nabulig man gihapon an regional office, kumbaga, na-increase an aton krimen, especially ini nga mga petty crimes, nga gin-augmentan kita nganhi. Amo ito nga ginpapatsarang naton, ginkakalat naton nga kikita, police visibility tawag ito nila syudad, nga ada hira nangagpatrolya, agod maprebentar ito nga mga krimen nga matatabo iton syudad. Ha norte, sir? Didto ha Northern Barangay, sinapit aton station commander didto, Police Captain Arellano. Ito niya iton ginkukuan kon ginpapahurugot gud niya iton kampanya iton nga magprebentar didto it mga krimen kay actually didto it mga taga dinhi ha syudad, adto naman didto kay aton mga pabahay, so damo hin duro it tawo, so aktibo it aton kapulisan didto paglibot-libot hiton mga kuan, subdivision hiton syudad hiton Tacloban. Ano? Kay halo-halo ta ato didto nga mga residente. Oo. Oo. So, inin, at least, kuan, ano, inin naaksyonan ini nga mga nanhitabo an hadi nga mga krimen. So, napriso na ngay-an ito niya na suspect. Napriso na ito nga suspitsado. So, sure. Oo. An kanina, sir, na-mention mo an about han drugs. May madadakpan pa kita? An aton accomplishment han illegal drugs, last week, may-ada naton accomplishment ini. Iton, dida han, kuan ini, dida han July ngan han August ni. Kuan ko na la ini, kay duha, bali duha ka bulan ini, bali kuan ini. Consolidated ini nga mga data. An aton accomplishment han illegal drugs, iton may-ada naton naaresto nga kuan. Tikang ini han July, niya na ngan han August, may-ada naton 31 nga naaresto nga mga suspitsado. Puro ini na-inquest, napailan ini kaso ha piskalya. May mga most, mga kuan gihap? Mga, may-ada naton mga arrested, an mga most wanted person, other wanted person in magkadurudilain nga mga krimen nga ira na-commit. So, ada ito naton, igin-turnover naton ito naton ha korte an mga arrested naton. Sige, from time to time, mag-interview kita, sir, para masabtan it mga mulupyo kun ano iton mga accomplishment iton Tacloban City Police Office. Oo. Okay la mo, kay available man ako anytime. Oo. Amo ngay-an, sir, ano, nga kun nagawas ako, damo it kapulisan kay talagang, kuan, gindugngan kita hin mga personahe. Yeah. Oo, oo, gindudugangan kita. Although, it iba iton mga temporary la, tag 6 months, pero ginhiliwanan la iton. So, kay may-ada iton panira, may-ada iton, kuan nga pagkumpleto pa hit ira training. So, iti ba iton, while pulis na nga waiting, while waiting hit ira training, another set of training ha region. So, nga dito niya BSOC training. So, kontra hit ma-standby la dito regional office, ginkakanhi ha aton temporarily para makadugang visibility hit aton syudad. Ber months na, sir. September. Dida gihap iton baga nadurudamo iton mga base ha pag-estudyo pagka ber months kay kuno damo it kwarta, damo liwat iton mga nagplaplano hin diri maupay. Oo, siyempre, an ber months, it aton kapulisan iton syudad, nag-anticipate na iton. Basta sumiring ngani ber months, harani na iton it baga Kapaskuhan. Oo. So, it tawo, siyempre, basta mapasko, nagrarayhak. Oo. So, adton liwat mga may-ada mga magraot an intensyon, nangagplano gihapon iton hira hin kuan nga makabiktima. So, an aton kapulisan, may-ada naton hiton advance nga sumiring ngani nga plano para iton diri maprebentar naton iton nga mga krimen nga panhitabo dinhi hiton syudad. So, inandaman na iton it aton kapulisan agod diri maglarab iton mga panhitabo dinhi hiton syudad. Oo, expected kasi pagka mulpot na nga mga bulan nga ber months, ni-expect liwat hini nga mga nagbubuhat hin diri maupay nga ber months na, damo na ini kwarta, iba. So, nanghihimo liwat hin, yun, krimen. So, inin kinahanglan ma-prevent. Oo. Inin pag-abot ngani hiton checkpoints, padayon man sila, no? May-ada naton regular checkpoint nga ginkakanhi dida ha aton border. Oo. Oh, pati iton didto may Babatngon. Tanan nga lugar may schedule checkpoint naton agod randomly. Kay dida gihapon checkpoint, nakakuha kita iton hin armas, nakakuha kita iton hin droga gihapon. So, usa iton nga way nga na diri makakasulod it may maraot nga intensyon ngani hiton syudad. Inin, may-ada diri, sir, kuan, balita nga September 7, magkamay-ada hin bar exam. So, may liquor ban, ano? Aw, oo, kabahin hiton, may-ada hiton, may-ada naton security plan, kabahin hiton examination hiton bar examination dinhi. Ngan, an city government, di ba, may-ada man ginpalusad nga ordinansa iton liquor ngan han noise ban. Oo, liquor ngan noise ban. So, an kuan iton, diton tikang dida ha examination venue ha RTR, ha Deborep, iton nga 500 meters iton circumference iton radius. So, palibot iton dida nga area, diri pwede magsusudoy-sudoy it aton kapulisan nga pananawayon kon may-ada mga nagko-construct iton nga adlaw, iton nga oras from 7 ngadto ha 15 hiton September. Kay iton nga period, oo, ada iton nagpipreparar, ito ba nagti-take hin examination hit 8, 10, aw, 11 ngan hin 15. So, diri pwede an mga establisimento dida nan mamaligya hin magpakahurubog nga irimnon, nan establisimento nga may mga videoke, ngan kon may-ada dida mga karantahan pa, or may-ada diskuhan nga harani dida, aton iton sasawayon kay gindidiri iton nga panahon. Iton nga mga adlaw. 7 to 15. No. Actually, an examination na-start hit 8. So, pero an aton pag-implement hida, implementar hiton it alas 12 ha kagabihon hit ika-7 na-start nga bawal na, mag-implementar kami hiton nga curfew hours. Liquor ban. Liquor ban. Kanan diri pwede mag-naringasa. Naringasa. Hiton dida nga lugar. So, okay. Sige. Sige, sir. Inin, waray na siguro ako pakiana. Pwera lang kon iton Tacloban City Police Office may mga gusto nga ig-anunsyo, ipadangat nga didto ha at mga kabugtoan, namamati pa kay na ha K5, nagkikita ha Facebook. An aton kapulisan hit aton syudad, iton nga nagpapadayon pagserbisyo ngadto han mga mulupyo hiton syudad. So, nga para magin mahimyang an amon la hini ha iyo, an aton katawhan hit aton syudad nga mag-cooperate, bumulig ha amon kon ano mga programa hit PNP. Kay ini para ini ha aton katawhan, kay an gusto han kapulisan, safety kita, safety an aton syudad. Yan. Colonel, thank you so much, ha, hiton oras. Thank you so much gihapon, sir. Yun. Amo adto, mga kasangkayan, hi Colonel Alan Camasin. Okay, sir, thank you. Oo. Iton PIO, tagapagyakan hiton Tacloban City Police Office, no? 39 minutos naglabay han alas